kuan niya paiya kanang ulok sa baksan. Maunay nagkuan sa kanang kuan langgam lagi diha nga naiyang nga kanang mamiso og timpo nga Enero, Pebrero mamiso. Kana kun mamiso kay maghilaka na siya ang kuan paiyak og iyak ana siya og mamiso siya kay mangita lagi og kanon nga para ibahog sa iyang piso. Una akong Wala gitawag ng paiyak. gitawag og paiyak na ang paiyak niya. Apoy langgam nga paiyak gid ay. Oh, kanang galo pa lagi nga pareha sa Kukuk. kuan, Wakwak. pareha sa wakwak. Pareha na Banog, nga. Uwak lagi pero dili sa uwak nga wakwak. Basta kay itom to nga kuan ginganan lagi og paiyak. Madya gid magsalagan. Sala nagpuyo diha sa paiyak. Dito man gyud tumagkuan ulian sa paiyak. Og naiyang makita nga makaon diri sanaha lang sa paingon diri basta diri magpaingon sa kuan kanang dili lasang makakuha siya makaon dito mapuli sa kuan paiyak. Haman ang hulo din he. Haman ang iyahang iko kana. Dito sa Kibalabag. Sumpay gid. Oh, sumpay gyud ana. Kana man gud ang kuan kanang kiamo og pagalungan ingon niya nga iya kunong kanang pareani dinhi abaga. Abaga kuno ang og adwa na ko na kuan og aha dapit ang kuan pagalungan diri og kanang kiamo kay duha man na nga kuan kay abaga kuno ang isa nga kuan niya diha. Dito na kuan ang pagalungan og kiamo. Duha man gud ang kuan ana pagalungan og kiamo. Salamat kayo nay.